Vaiphei fans ho jouse koma kahin hetsah nom u chu ahile, masanga in nei kha lou, eita jong nei kha lou, energy drink, sports drink ti hi hung kibol ding ahitai ti chu, fans ho jouse le mipi ho jouse manga kahin phondoh ahi. Chule tua hung lhung ding 17 October nikho le Pu Manga Vaiphei ex MLA in thensona ineipeh diu ahitai. Hiche sports drink hi sports seh a ahipoi in, natoh natham chol le nana jong hiche hi thakidona ahi. Hiche energy drink hi eiho gamsung le namsunga dinga jong khutsoh amasapen ahi nalai e. Hiche sports drink, energy drink iti pau na, bol pau hi natoh pet, ahiloule kichip pet hijongle, chi don, ilal pet, ilal nungau chi don a le, hi tha hung kilip suhsuh intin, hung kihatdoh intin na. Chi hi nasa mong mong ta chu. Gamsunga jong kha lou, amasapen nalai. Chule, hiche energy drink, sports drink iti pau hi, tua hung lhung ding 17 October ni le, Pu Manga Vaiphei ex MLA in thensona nei ding ahin, 17 October a pat na hi, B Khonum vangkho a pat na choh thei ding ahitai ti chu kahin phondoh ahi. Chule hiche energy drink hi SK tournament kholmuna, Dolip Kemdo tia kisimna muna mu jing thei ding ahitai. Aphai e, kajolpa Memorial Sports a hiche ikoi diu ahi. Koi a pa PK kajolpan ti chu. SK khu kajolpa ahi khu la. Ama SK ja kei PK kahi chu la. Ball pe hon chi an don uva. Ball la hung kichip uva. Goal khat an khum khu. Goal ni a sim thei chu. Chuban le, keeper ho dinga akijalna kit khat chu. Chi a don jou uva, ball amat uva khat ve pe ro ho. Half toh ka hung kinungle lou chu. Hiche in pai a lou khu. Pai ta referee khat ve mun u khu. Ke chat chat jing ahi chu. Kong ma ti hong khun. Tata khat ve referee pu ngai ahi chu. Hiche announcer pa jong khu na. Chi energy drink an don a announce an bol khu. Mai horon khat sen kidoi hi ve ta. Sagi pe isuhto pi lou le. Hithei hi ve ta. Mipi ho koma kahin seinom chu hile, Donlip hi chili nei u ahitan, pineapple ahin, lemon ahin, orange ahin, chuban le hiche energy drink pa hi hin. Mipi ho jousen phatecha kitosot uva, ina chohpi jing diuva kahung tao u ahi.